27. augustil esineb Tallinnas Vene kultuurikeskuses Venemaal ja mujal maailmas kultuskirjanikuks tõusnud Vladimir Maigret. Mees, kes on tänaseks kirjutanud mitu mõtlema vanemat raamatut, räägib kuulajatele maailma olevikust ja sellest, milline võiks olla maa õnnelik tulevik. Kes on tema raamatute kangelanna Anastasia, on ta inimene või kirjanduslik tegelane, mida ammutada taigast ja Siberi seedrist? Niisiis, kes on Maigret ja mida tahab ta oma raamatutega öelda? Sellest, et rääkida, kes on Vladimir Maigret, peaksime rääkima võib-olla natukene ajast tagasi minema. Aastastesse 90-94. Sel ajal oli Vladimir Maigret tunnustatud ja suhteliselt edukas Siberi ettevõtja. Ta oli ka Siberi ettevõtete assotsiatsiooni esimees. Ja väline kuvand oli kui väga sellisest edukast ja hästi elus toime tulevast mehest. Aga paraku sisemine pilt, nagu me tema raamatudest oleme teada saanud, oli ta väga haige nii hingelt kui ka füüsilise tervise poolest. Ja ma viimased ärilised võimalused kokkuvõttes organiseeris ta aastal 1994 esimese sellise kaubareisi mööda jõge Oob ja lootes sellega siis taas käivitada ja oma ärisid ja uuesti elu sisse saada neile. Ja sellel esimesel reisil kohtus ta kahe vanakesega, kes tulid ta juurde ja rääkisid talle helisevast seedrist. Maigret ei võtnud nagu seda juttu väga tõsiselt, jätkas oma ekspeditsiooni, kuid tagasi naastes ta innustus nagu sellest mõttest. Ja seeder ja seedriõli on iidsetest aegadest teada ja tuntud ravivahend Venemaal, Vene-Siberi taigades. Ta muistne aastatuhandetes ulatuv selline šamaanide ravitsemise üks peavahendeid. Ja Maigret hakkas huvitama, et kuidas siis seda Siberi seedriõli õieti toodetakse. Ja sellepärast korraldas ta ka teise ekspeditsiooni. Ja jõudis sinna samasse külakesse, kus ta kohtus neile kahe vanakesega, ja seal ootas seda kaldal üks noor daam. Ja see daam oli Anastasia. Talle tundus see naine alguses väga tavaline ja kummaline mõnes mõttes, aga ilus ka. Ja siis ta läks temaga koos metsa, läks seda helisevat seedrit otsima. Ja leidsidki selle heliseva seedri. Ja ka selle naise käitumine oli temale mõnes mõttes arusaamatu, tema suhtus temasse nagu üks tavaline mees, aga sest naine oli väga ilus, aga kui selle naisega rääkis, siis tema jutt oli niivõrd sisukas ja niivõrd eriline ja teistmoodi, et Maigret ei osanud enam õieti arvata, mis ta sellest naisest arvab, aga see kolm päeva, mis ta seal metsas oli, selle kolme päevaga Maigret elu muutus, nagu sa ütlesid, täielikult. Tema mõttemaailm muutus ja kõik tema arusaamised muutusid. Ja see, mis seal tegelikult juhtus, seda võib siis igaüks raamatutest lugeda, seda me siin päris ümber jutustama ei hakka. Aga Maigret ja või Anastasia, nagu oli selle naise nimi siis, ja Anastasia armus Maigretsse. Ja selle armastuse tulemusena, nagu ta lõi Maigret. Ja see võib tunduda uskumatu, aga uskumatud on ka need raamatud, mis siis Maigret hiljem kirjutas. Anastasia ütles talle, et sa hakkad kirjutama raamatuid ja meie elu või selle elu siin või kirjutad sa ümber oma raamatutesse ja meie käes on nüüd juba 10 raamatut sellist, kus me võime siis lugeda, mida Anastasia Maigretile õpetas ja mida Maigret ise õppis sealt. Anastasia ise ütleb enda kohta, et ma olen inimene. Küll paljud võtavad, panevad Anastasia raamatu kõrvale, öeldes, et see on muinasjutt ja mis seal siis on. Et, ja ei loe seda, aga tegelikult need sõnumid, mis sealt raamatukaugu tulevad, need ei saa tulla ühe tavalise ettevõtja
peast lihtsalt, et nüüd hakkasin, nüüd sündisin ümber ja hakkasin kirjutama raamatud ja tegin. See on selle armastuse tulemus, et Megrest on saanud selline mees, nagu ta praegu on. Kui me võrdleme seda, millised on Anastas siia võimed, milline on tema mõtlemise kiirus, milline on tema elustiil üldse, milline on tema suhe loodusega, kuidas ta suudab lugeda loodust, kuidas ta teab kõiki oma esivanemate liine, nende elulugusid suudab meenutada, kuidas ta suudab oma kiirekesega vaadata lähedale ja kaugele vahemaad ja oma siin tähtsust, millised füüsilised, kehalised võimed tal on ja need edasi, see loetel on hästi pikk, et see nagu teebki meie jaoks küsimuse, et kas see on olemas, et kas see on tõesti reaalselt võimalik, et selline naine eksisteerib ja selline inimene eksisteerib. Jah, see on võimalik. Anastasia õpetab meile, et me elame loodusega koos, me elame loodusega harmoonis ja tasakaalus ja meie suhtumine maasse on see, mis määrab selle, kes me oleme. Kui me suudame armastusega, hoolivusega suhtuda emakesse maasse, see teeb, mis tegelikult inimese. Ja nende raamatute kõige suurem sõnum ja jõud ongi see, et kontakt maaga on eriti oluline ja mitte ükski moraal ega vaimsus ei vii kusagile, kui puudub see lõpuni mõistetamatu, lõpuni arusaamatud kontakt maaga, sest et selles raamatus kirjutab Anastasia hästi palju sellest, kui tähtis on kontakt maaga, kuidas planeet maa vajab seda inimese armastust, et inimene suhtuks planeeti maa armastusega. Anastasia ütleb, et kõige võimsam relv, kui nüüd seda sõna heas mõttes kasutada, on inimese mõte. Et kõike, mida inimene loob, loob ta kõigepealt oma mõttega. Mitte miskit ei eksisteeri ilma mõteta. Ja see mõttejõud on tegelikult hoomamatult võimas. Vladimir Megre tuleb Tallinnasse. Tema konverents toimub 27. augustil. Et see toimub Vene Kultuurikeskuses. Me avame uksed kell 3 päeval. Me paneme sinna välja Anastasia raamatutest inspiratsiooni saanud inimeste maalide näitused. Seal mängivad erinevad muusikud, kes on saanud inspiratsiooni Anastasiast. Tekib selline armastuse atmosfääri juba selles väikeses Vene kultuurikeskuses. Vladimir Megre ise tuleb lavale kell 5 ja ta räägib rahvale, ta ei pea loengult, vaid ta vestleb rahvaga, kui sõber sõprade seltskonnas jagab oma kogemusi, oma muljeid 2-3 tunni jooksul. Ja hiljem, peale väikest vaheaega, on kõikidel kuulajatel võimalus siis esitada oma küsimusi Vladimir Megrele.